Avannamut angalaarnitsinni tassa napasut tikeriaratsigu Kaluleeraq. Caroline Jessen Platou pulaarparput. Oqaluttuutilaartigu qanga inunngorsimaninnik aammalu sumi inunngorsimaninnik assigiinngitsualunnillu. Aallaarsimaffimmi inunngorsimavunga. Tasiusannguaq. 1920. Juni 5. Ukioq manna tassa ukiut. 75-iliissaaq. Kikkut angajoqqaarivit? Danielikkut, Karl. Aamma Napasormiuut? Aa, ilaa. Tassa aallaarsimaarlusi? Aallaarsimaarlusi. Suna? Juumooqaanili. Taava Ingeri arnaata anaanaga passussimavoq. Akkaga avannamut paapallassimavoq. Napasugut. Juumuuisorlu. Juumuut taamanikkut naartusunik tassa Immaqa suli ilimaanngikkaluarlugu utaqqerunngarsimanngitsoq. Naammassereersoq Juumuut tikissimavoq. Taqqavani aamma kuisissimavunga. Eqqaamanngilara ulloq sunaasimaana. Tassa tupermi. Qanoq taava? Ajoqut tikissimavoq. Tussiarteqarluni. Tassa inukitsuugut. Tussiartiginnguaqarputit taava? Aa, kaapik. Uigaluarmat angut. Tussiartiga. Tussiartilerlu. Qatanngutigiippassuuisi taava illit? Angajulliaavunga. Qatanngutigiit qassiuisi? Qulingiluaraluaratta. Ataasitoqarami. Julia, Julia. Taava periaravit atualerputit? Atualerpunga. Kisianni qulingiluaannarnik 1929-mi Maniitsumi sanatoriani meeqqat sanatoriani pinikuuvunga. Taavaniittoq. Qanersikka uku pullalaartarneri ataatama anilaanngavisimagami. Apersortilerama aatsaat, apersortereerama aatsaat kujammukarpoq. Tassa apersortippit aamma Napasumi? Naa, Maniitsumi. Maniitsumi. Ataataga taavungarpoq. Aqqaluaralu Hans. Sanatoriamiillunga apersortippunga. 34, 1934. Pigavit tassa inuusuttunngorputit? Inuusukkaluaratta ulapittuarpugut qasusoq. Paunga issunnammattortuartuartuarlu. Ulapittuaannaq aallaarsimavoq. Ataatarpummi aamma pissaanermik piliniartoq. Piliniartoq. Ilaalu qanersoqqunngikkaasi. Illorsi taamanikkut eqqartulaaruk qanoq ittuunersoq. Uanga ilitserivunga issunik ujaqqanillu qarmallit taakku imaat. Qanna isaavissuit taakku amissagaangatalu, ameraangata nerritsorsuit kaffisuuttorsuit suaat. Ii, nuui. Alianaatipil. Eqqaallugu. Igaleqarpoq ukiumi ila paami igasorsuit imaattulerujussuuvoq. Illup iluani aamma ukiumi pilattarput. Piisaartuaannarluta ilitsoorivunga. Aatakkuu inuugallarmat. Vilja Issen aatagarput. Aamma piniartunnguusimavoq. Tamakkammi amernik imaattoqarluta ilitsoorivunga. Amernik tupeqarlugu. Sanatorialiarama kingorna annoraaminernik tupeqarluta tupeqartartorujussuuvoq. Piliniartuartuartut ilitsoqqorpagut. Taava illit tassa qujagisaasimavutit angajullersaagavit? Qujagisaagaluarpugut malunnanngilaq. Imatut nukatsitaannginnama qujanaq. Ilaanannginnami. Taava tassa inuusuttunngoravit qanoq katiaartigivit? Imaluunniit? Ima 1941-mi katippugut. Ataatavit aamma soorlu? Qanoruna oqaluussimagaatit? Nalligisarsimagai aappassajallit. Meeraagallarakku taanna ujassiaqaqqunngikkaanga imaat nammineq meeraallunga nuliassiaqarnikuugama ittuernerpallaaqimmat. Aamma mitaaqqusaanngilanga peruneqaqaanga. Perutikkaangami akissarsisarmata. Taamani. Perusisut akissarsisarami qanga utoqqaat siulliit illartorsuit nuannersorujussuusarput. Soorlu qanoq perusisarpat? Soorlu uanga mitaaruma atisalersuulaaruma taava utoqqaat kinaluunniit isissaat atisakka ilaarlugit qitilluni ila taamaattarput siullermik perusisut akissarsiniarput. Isera perutsit amerlapput massakkut taamaappoq tassa. Taava tassa uissat naapippat. Sumi naapippisi? Tamaat. Maajip unnuaani paaqqasut. Appittaakkuasi uangata. Maajimi. Aatsaat inuusuttuullutalu makkorseqaqqassiortarami aamma. Uunga kujataata taamanikkut imaattalerutoq. Ujuaansinngooq Johannes Palle taanna ataatakkut kammassuk. Nukappissiarnikuugami. Nukappiat taanna Qaqqarsuapat. Taamanili kingorna ikinngutigiilluta katippugut. 41 oktober 5. 50-inngulik kasillugit 91-imi toqqoq makkorsi. Qasussuitsoq. Taamanikkut. Taava ingerlaannaq meeqqiulerpisi? Ilarput. Qulinik meerartaaraluarpunga, meerartaarpugut akuleriaaqqat massakkut arfineq-marluinnanngorpoq. Meeraanerit tikeqqilaariarutsigu taamani aamma manna Qasigiarpassuaqarsimannguatsiarpoq niisaqarlunilu. Mannaanngitsoq Anna, avunga, Qeqertaakunngannu avunga tuperiartortarpugut. Tassa Qasigiarniartoq. Upernaakkut ila upernaarmi Tasiusannguaniaraarluta. Aataarnialeraangata aataarsoq. Naalittaannaagallarmat. Taava juuni naaleraangat upernaviliartarpugut avunga. Ataataga Qasigiarniartarami imaattoq. Kangaarsuup Ikkarlussuaq taanna avassiartorujussuuvoq qanga. Massakkut angallatit sukkatsinnermi qanittuaraangat. Qanittunnguatut. Meeqqiornissi aamma nalaani kapisilinniissimavusi? Kina 50-imi toqqaannaqaarpugut. Taavalu 52-imi kapisilinnapugut. Februar qassiuanniunnerpoq. Naangajallutik. 20-eqarnerusoq. Aalisariarlusi. Saarullippassuaqarallarmat. Aalisartorparpassuit taqqavaniittoq. Maanimi? Ilarpaat saarullippassuit. Maanga ukiiartortoqartarpa? Ila fabrikkeqalermammi avannaamiunut allaat tamaanngartarput. Soorlu sumiuk maanga tikittarpat? Sumiorpiaq eqqaamavakka Qasigiannguillu immaqa Qasigiannguarmiut. Aqisserniaq aamma inoqarallarmat kapisilinneeqatigisartakkagut tamaanngartarput. Manna nunaqarfissi tikillugu naa tassami upernaajusoq maannakkut. Assut malunnarpoq. Assut torersoq, nuna assut naggorippasillunilu. Qanoruna isillusi taama torertigitikkissi nuannerpallu? Nammineq inueruttaraluarami siornatsigut tikittarpugut qorsooqqat meeraagallaratta. Inuerutut ajoqimut allaat tamarmik pavunga upernavimmi saarullipparparpassuaqarallarmat. Nuannersuqilupi. Tassa tusaamaassaasutigisimava aamma nunaqarfiup savigaatsuunini. Aa, taama, taanna siullermik taama oqaatigisarpara. Salinneqartuartarpa imaluunniit inuit sungiusimaannarpaat maanngaanniit eqqaannginneq? Taamaappoq massakkut allanngorami kisianni. Allanngortorujussuuvoq. Aallaartarnilersaalaarit maanga. Aallaartuartuartarpugut. Upernaakkullumi nalliukkiartortarpunga ataqqavunga Tasiusannguani. Aamma inuusuttut 15-inik ukioqalerama ataataga eqqaamavara avalallattaarluni naalittaannarnik arfinilaarami. Mannalu pilaffiarannguaq akkagalu taqqavaniqatigisaa. Ulapit piliarparparparpassuit. Qillaartarsuarnik taasarpai. Tassa. Neqit panertut. Saarulliit piisaartorujussuulluta ilitsorujuuvoq. Aamma inuunerpit ilaanni qallunaat nunaannut angalasimavutit? Ima peqqissariarlunga. Eqqartuiffigilaaruk? 53-imi Maniitsumut innaqqaarpunga. Taava 54-imi Danmarkimut peqqissariarpugut. Uummannamut ilaalluta. Allanut taarsuaq uanga meriarfigivartuaq. Anersakkiornga. Umiarsuaqqut. Sumut innariartorassi taamani? Vejle Fyrresanatoriumi. Tikikkatta sikuusorujussuaq katikaat tassami ima sikunut aserorterup taala ulapittorujuuvoq uagullu aatsaat takornarlugu. Kisianni ima tassunga sanatoriassatsinnilialeratta tammartuarluni taanna nuna assiinnangajaa immaqa Københavnimiuttoqaasimagami taanna ingerlatitsisoq. Unittaqattaarluni kiisa ima unnuanngulerpoq qalaalerluta perlilerluta. Kukkujuarluni taanna. Qassiullusimi taavami? Chauffør. Ha? Qassiullusimi taavami taamani avalakkassi peqqissariarlusi? Ilakkat qassiuvugut arnaannaalluta uagut angutitaqaraluarpugut maanimiunik. Tappavungakaagatta nunarput tamaat Maniitsuminngaanniit aallaaratta. Taava Nuummut tamaasa tigusiffigisaqattaarpaat napparsimasuni TB ulorianartorujussuartut immammi taamanikkut. Agguataarpaatigut uagut Napasuminnga Maniitsuminngaanneersut Atamimmillu Kangaamiunillu Vejle Fyrresanatoriami pivugut. Angutitannguaq Esbjerg Sanatorianut Silkeborgillu. Aamma Juelsmindemi toqannguatsiaq. Taamanikkut oqaatsit aamma pingaaruteqartorujussuupput. Qallunaatut oqalunniarnersi qanoq ippa taamanikkut? Siullermik tunumiunnguamik oqalutseqaraluaratta uagut paasisinnaannginnatsigu tunumiuugami. Taava Ilse Joorsuaqakkut panigigaluat. Taanna oqalutsertaavarput. Illimmi tassa aamma qallunaatut piginnaasaqalereerlutit? Meeraaninni ilikkagannguakkami taakku iluaqutigigakku tappavani. Ilakka aamma naluleraangata imaat naqqilaartut ilaanni kigutaalaartorujussuuvoq. Ilaannalaartoq. Oqaluttaasarput. Saniatigut. Arlaannik sammisaqartitaasarpisi tassami? Ilarput. Imaat. Kisianni tupigasuttarnermi tappakkarsuit kalaallinik nalugaat. Aamma aperaleriallaratigut. Imaattut. Aputinik illoqarfissi sumiittunik. Uagutsinnit tamakku nalugaat. Errorsilaaraangatta suneqarersaateqartarpoq illummut siaani. Tupigusukkunik, tupigusukkunik. Uffa oqallarama quajaatineqarsinnaasoq. Naa. Atuaruma atualeratta aamma tappavaniariaratta, uangami atuaruma atuagama. Aperaleriallaratigut, Mersoraangassi suna ujarleqartarpit? Ilumut naluussoorsuit. Naluara Kalaallit Nunaat. Taamanikkut. Una uali feber immaqa sanatoriami avinngarusimariarami ila immaqa paasisimasaqanngillat eqqatsinni ilinniartitsisoqarpugut angummi arnamillu. Qallunaatut ilinniartitaallusi? Imaat, qallunaatuunngilaagut. Kisitsisit allanneq, uanga kisitsisiniaqqumarusunnginnama kisitsinnginnama. Taava massakkut kisianni allattarpugummi qallunaatut. Nuannersorujussuuvoq. Tusaamanarpoq aamma erinarsoqattaartitaasarsimasusi. Tikeraartoqartuaannarami uali feberimut takornarniat. Aammami Islandimiuni sanatoriumeeqateqaratta. Immaqa tussiaq Guuterput qutsinnermioq atortuartuarlutigu aasaassuaq. Arnaannaallusi Arnaannaalluta. Tassami arnaannaagutta tassani imaat sanatoriatsinni. Angutitagut tamarmik allamut. Imaat nussugaaga. Agguliunngitaalliaq qanorluni. Nunagaat nunarsuaq. Taannannguarlu atortuaq. Aamma tassa illumi ningiuunerpit saniatigut, meeqqani perorsaanerpit saniatigut, nuliaanerpit saniatigut. Aamma atuarfimmi. Aa. 58-imili timelærer ila mersornermillu. Taakaniinnikuuvoq. Suleritittarpigit? Neersaatittarlugillu nissikullattakkat. Makku amerineq ajoratta taamanikkut amernik eqqussineq ajorput atuarfimmi. Sapangaaqqat. Sapangaarmininnguit. Suminngaanniit taakkua sapangaarpissarsiorpit? Maniitsuminngaanniit kingusinnakkut aatsaat arnamik ilinniartitsisoqalermat qallunaamik. Qallunaanik ilinniartitsisoqartarami angutit tamakku. Tassa aallarteqqaaravit illit nammineq pinnguaat nassarlugu. Massakkut. Ilumoorpoq. Taava niviarsiaqqallu nukappiaqqallu assigiimmik. Nukappiaqqat ilaannannguit piumagamik. Ilai perusunnginnamik. Alutorisarnerlugu. Ilarput. Pikkorisorujussuupput taakku nukappiaqqat ilannguit. Ajoqersuukkuminnik eqqaqqissaaq. Taamaattumik aamma meeqqat maani inersimasunngortullu maannakkut. Tamarmik takummaajuaannarpaat. Aa, tassa. Ilarpaat. Illillu ilisarisimalluarlugit. Nuannertartorujussuuvoq taamanikkut. Niviarsiaqqat inigaqaraarlutik paggatit. Ineqquut. Taava tassa Vejle Fjordimiillutit pilatsittussanngorputit. Pilatsilaarpunga. Pilatsilaarputit. Puaga nipputilaarsimammannga tassunga tassa imaat tuppaaniissutigaaq. Ilakka pilatsinnikkaarujorujoq maanngaanniit nersunaaqqat. Taava taamanikkut aamma tassa qeritittussanngorpaat. Qeritiinnaavippaatigut uagut. Kisianni annertunerusumik pilatassat Aarhusimukaallarpaat ilai. Vejle Fjord Sanatoriani pilatsippunga. Qujagisaalaarsimannguatsiarpit aamma tassani? Ilaanarsimasoq, sygeplejerske, læge, qujanaatsooq. Immikkoortita, uffa ilakka ila uanga paasivara aamma qallunaat immikkoortitsisartut. Allagartarissaarlungalugu ilaqutariissaartut sunnummiit. Tassa taama oqarput. Aamma upissimavaatit? Ningiorsuatta, ima, sygeplejerskitta upikkaanga. Oqarpunga toqulerama. Soormi taava una upissimagaatit? Immaqa ilakkagut eqqaagamigit. Uanga aamma qullilivunga. Una isigisorsuuginni aali pilattaasumik tuppallersuasu. Nalunaaqutaq akinniikkami. Erininartup soorlu ila ammalortoq. Erninnartorujoor. Taamaalluni qassaseqigami taanna tillersiuisua ningiunerput. Aperivara toqulaama. Sunaaffa ajulaalaanngilluinnarpoq. Aamma immaqa anilaangagigaanga. Ajornaga anigorpara suli nanginngippungami. Ima 54-imi pilatikkama. Nanginngitsukasaa. Aningaasarsiaqartitaavisi taamanikkut? 40 kroner kaasarfimmiu. Taava uanga tupatunngisaanerama ilannguakka nungutseriarlutik uanga taartiseriarlunga suna nuannersillugu. Taava illit suli susiniartarpit? Aasuttuummat, ulluppaluakkallu. Aamma immikkut, aamma filmistjerninnguaq nuilermiusalumik sanatinnikuuaanga tappavani. Taannaqa imilerput ningiunitsinnut allaat. Qassersuinernerpakka. Aliikkutasaaleqinngilanga tappavaniikkama. Meeqqagut qassinik meeraqarpugut taama. Imaattoq. Oluffiugaluarlugu kiistaagaluarlugu. Frederik. Arnavaaq Piitannguarlu meeraralugit tappavani. Taava tikikkama aamma nangippoq imeqqutaallassuit. Nangippunga. Tassa Arnarlu Muusalu Holgerlu akornanniittoq katunnikuuvugut. Immaqa nukappiarannguaq. Nalunngilarpullu aakkua tassa. Saninniitittarpakka assinnguit qiviallattaagarani. Taava angallatisi eqqaalaariartigit uippit soorlu? Ilitsorulerpugullimi angallatilli umiatsiaq aamma akkakkut upanniu Norgemioqartarallarmat aamma. Norgemiut arfanniut tamaaniittarami 20-kkunni. Akkaga upanniussaarmi aamma qassisimagami. Ataataga aamma nammineerluni umiatsiaaliornikuuvoq angajaarujussuaq manissuinnaq. Nammineq sannaassorujussuusarami. Aamma naalagaanikuugama tassunga umiatsiaannguatsinnut. Qisuttarluta ukiakka. Tissiataarniarluta piinngivillugu kanuuna tulakkatta. Imaat umiarsuara pajuttoq. Pituutarsuanik tingerlaassuaq alanngaasiit aappoqaama aali naalagaq. Naamik meqqorsioq. Aamma aallakasalluta aanannguaq siuttut isigiuartuartuarlugu naalagaata nuanut apullaarani. Siuttunnguarput niverami anunnguiliuk. Ilumut. Aqut aana oqalualaartoq isigiuannguarlugu aasiit uanga. Aquttuullunga. Naalagaanni taasaramikku Inga Qeqertannguup Noah. Aataarsuarnunnguaq sarsuatsigisut tassa naalagaanni taasarpoq. Aanannguara poorsuarnut simissiaani puoqartarlaat. Niverami anunnguiliuk. Suna ajortoqarani illartuartuarluta. Maanga inuusuk savalimmiorsuit aalisartut tamakku saneqqualeriartut. Tissiataavataarlugit sukkaannarlugit. Sulikkut. Ilumut qaffakaatitassarpassuugaluarpoq. Nuannersorpassuit. Taamaammat massakkut kiserliuleraangama ilaanni misigisarpunga illarlu. Tissinartoqartara. Nuannersut. Uiit angallateqarpa? Ilaa. Nammineq umiaasa aamma apanniussaqarpoq nammineq sunaamini amitsup sukkasuuliorpoq. Ammaqqumi apanniartoq. Umiaasiortuarpoq. Pujortuliaqarpugut. Pujortuliaqaraluarnikuuvugut. Tassa kapisilliartarpagut Danmarkimiireerama kingorna. Taqqaniilluta aamma tamaanga illutaarniarnikuuvugut. 52. Illoqareeraluarluta. Qujanartumik, qujanartumik tikeriaratsigit. Imaat, Mariamuna aamma taamaalluni. Naggatissannik tunisimagaluarpoq. Uigaluaq maanna imaattoq soorlu patumaarluni imara isumani uniutilaarsimagaangama taannaagissaqqinneraraanga. Aatsaalluni uanga taannaagissaq. Immaqa ajortumik isumaqarasuaq. Taava uku akaaqqakkut qamaniikkallarmata ajoqiulluni. Niels Platou. Uigaluarma nuka. Taava isarami oqarama uumaasi sunerpoq taannaagissaqqinnerara. Akaara ingerlaannavilluni taama oqarami. Taannaai isumaqarami taannakkulu. Taannaagissaqqittitsisorsuaq nipagi. Ilumummi makkoors. Holbækimiillu taanna allergistartatta nunaanni aqqusinikoorluta illoqarfittaviani pisiniarfiliarluta qernertormiorsuit naapileriaramigina. Eqikkiartorpaa ataaseq. Naa immikkoortitaavallaaqimmatagooq. Eqikkami soorunami taanna kasuttup paamminnguatsiarami ila eqqumaillu eqimmani. Taava oqarpoq kingorna. Immaqagut tuppallingaarami qarsoramigooq Ila. Aqaguani takuleriallaarpoq. Ingalluni qernertissaq. Naa. Assuutigigaluarparput maani. Qernertormi. Miunnguaq. Massuma eqqaani aamma allamik inoqarfeqarnikuuvoq tassalu toqqusaq. Ornittarnikuuisiuk? Ikaniippoq illukut persaarfikunnguit aakkut tassa. Uuma nuna imaattua. Illuatungitsinni. Persaarnikut kinguaaraatigut. Taamaakkami Frederikkut qipoqqartuartuartarpat. Ujaqqaninnguna Napasermiut nerisaqarleqarpasi. Toqqusaq inoqarnerani takusarpisiuk? Ilarpoq. Tassa Piitarsuatoqarani imaat pisiniartitsisarami. Peter Fricke taanna Kunuunnguaq angalaqassaaq. Nuannersoraassaaq. Tassa sakkortusaaviunerua imaluunniit aamma Aalisartorpassuit taqqavaniikkamik. Tassa Claus Jørgensenimut imaat periarmugu ernersuata Frederik. Aamma taqqavani sungiusimasarput uagut. Frederik. Maani aamma ukiorpassuarni erinarsoqatigiinnut ilaasimannguatsiarputit. Erinarsortuartarpugummi. 15-ni ukioqaleramali uanga tusiaqattaartut juullikkunni paaskikkut. Silatangiaajuarlutalu. Nilliaqataannerusaratta uagut. Ukiut qassit erinarsortoqataasarnikuuit? Ilaana imaattoq. Meeqqerni erinarsoqataajuvoq aamma isiginnaartitsisartaallarmat maanna uummaarassorujussuarni peqaraluarami. Isiginnaartitsisartut. Nuannersupilupilussuusoq. Kia ilitsersortarpaasi taamani? Ajoqut. Akaaqarama akaarartorpara Niels Platou taanna. Uagut ajoqinut siullermik ilinniartarpugut. Niels Platou taamanikkut tassami filmiliaritimmat. Qanoq ippa? Uagut ilaginngilarput taamani Danmarkiliorpoq. Avannaani immaqa suli filmiliariteqqaarpoq. Qassimi puigorparaasi. Takugassiuk taanna filmi qivittoq qanoq isumaliorpisi? Ajunngilaq. Qanoq nalilerpisiuk? Nuanneq. Pissanganaq. Inuttaata taanna eqqartuiffiumarpaa. Ilaa. Ataatat aamma saqqarmiuligaasimavoq. Eqqartuiffigilaarsinnaaviuk? Soormi taavaana taama. Annaassisarnermini aamma taanna Eqalugaarsuup eqqaani matikkut, taanna matiugaluaq Nuummi sianertuujuartoq oqaluffimmi. Annaatereermani kingorna tassa Nuummi inuujuartuartuarpoq. Aappaa kivissisimagamiuk. Assakaalluni siku qaavatigut assakaalluni alermini ila alermini passiatigut imaattoq qilerlugu assakaaqqilluni. Aamma ikani qaannami annaassi. Aamma angajugigaluani annaannartarpoq. Akkaga. Qajartorlusi navialisut? Ikani aatammiugaluaq massakkut Nuummiipput Illuara Ludvig Johnsen. Tassa taakku angutaat. Annaannikuuaa aamma. Taamaattumik saqqarmiuligaasimasoq taanna pillugu. Aammami imaattoq iluaqutaasorujussuusimagami siornatigut. Maani illoqarfimmi pisortani. Kumaniugaluaq. Ikerasaliartarlutillu. Taamanikkummi maanni massa. Eqqartuussisarpoq aamma. Taamanikkut. Taava dronningip? Dronningimuna saqqarmiulerniarmani ataatagaasi oqarami. Tassa qanugut dronningi akittartumilluunniit ikkussinnikkuami. Erinigaarami immaqa uninnganni. Kina dronningi, maanna? Ingeri. Aa, Ingeri. Aamma Margrethe, Margrethekkut aamma qaaqqutinnikuuvoq Maniitsumi. Ullutsinni napasumik inuuneq qanoq isumaqarfigiviuk soorlu qanoq ippisi? Ajunngikkaluarpoq. Kisianni kiserliornikuutarami uanni ilaquttakka tamarmik, meeqqakka tamarmik allamiiriarmata. Imaat allaaguma immaqa nikallortassagaluarpoq. Taamaattumik qiimasuunik aamma. Maangalu pisuttuartarama annermik aasaatillugu nunannguatsinni. Mikigiinnartarakku nunannguarpummi qeqertaannaagami. Eqaarsaarlunga tassa tappavungartarpunga. Nuannersorujussuaq. Unaana aamma naasuutinnguit ukiorpaalunni pigisimavit? Tassa 58-imili nukarigaluarma Juliaqqap. Ernertaaq Muusa inuummat, Muusartarput. Pajugutaa taanna aasaq massakkununa allanngortikkartar-, aamma ataatsimik arfineq-pingasorsueqaqartut sikkarami tassa nuannersorujuuvoq. Ippassaani qassiliva? 37. 37. Tassa assatit aamma uninngaannartarsimanngimmata takusinnaavarput. Aammami assuliinnginneq inugarnerluinnarmi uanga naluara. Kanngugaa. Taava pallimakka. Illukkussinninngaanniit maanngaassimagit ilaannai. Ilaannai. Taava illutsinni ikaniippoq aamma suliaalunnguaq. Kalaallisuulisarpit? Kalaallit ilaraluarpunga. Pinnernersiugaannarnik taamanikkut Qasigiaqqanik ataatakkut pisaqartarlunga. Aamma apersortilaarama una sinittuusaarfigisimagai pinnernersiorlugit Uumasunut tigusisarami. Angajoqqaarsuit sinittoq qanngueqattaarfigalugit sineqatigisuusaarlugit. Taava Aqqaluama Hansip tullerpiama. Ataatama immaqa Taserarsuarmut atitsinni tupersuaqarfitsi ikani upernaami ilissaramigit. Immaqa kaakkutileriarlugit Aqqaluannut taamaakkami pissaassorujussuuvoq. Qanga taamatut sungiusaasarpoq immaqa. Piniartussaq. Soormi taama ukua uumatillugit tigusaraat? Takuniassagatsigu immaqa uagut qanoq periaaseqarneq. Ungaartorpalaannguit meeraalluni. Alianaat. Ullaakkut itertaragut taavani ilaagatta. Ata piisaaqqalutalu ataatarput peqanngitsoorinnartaragut. Tassami qajaannannguami samunga ikkarlussualiartarpoq. Tamakku pisatik pullatsiterlugit ilaanni kalitaa arlariiaarlugit. Alutornartorujussuupput tikileraangat. Ilaannaaq. Piisaartuartuarlutalu uagut meeraalluta. Massakkulli uanga kalaalimineruttarpunga ilaanni. Piniartaarukkagami aamma pisiniallattaartartorujussuaq ilarput. 75-iliuit, 75-ilinissanni pilluassamaarna aamma. Qujan. Inuulluakutsooraq. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagakkit. Taamami ilimassulaalaanngikkaluarama. Oqaluttuarnerlu naluillu.